Maingat dan manimbang ari lah laruik malam. Sabalum pangajian ambo sampaikan ceramah agamo, ambo mulai. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, labiah dahulu ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf ambo ka? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, apak-apak, kito sudah barado di bulan Muharram. Iyo, Bu? Kalau manuruik etongan takwim, kini ko adalah 3 hari Muharram. Karano sahari bulan itu hari Akaik, Senin dan Selasa. Di lah 3 hari bulan Muharram ko kito lewati. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, sacaro syariat, umua awak batambah. Yang kemaren umua awak ko 40, nan kini lah manjadi 41 tahun. Kemaren umua awak 80, nan kini lah 81 tahun. Sacaro itungan matematik, syariatnyo umur kito tambah. Tapi yang pado hakikinyo umur kito berkurang. Yaitunyo, semakin kurangnyo jatah iduik awak di ateh dunia. Kok ado 10 tahun jatah kito iduik di ateh dunia ko, pado hari kini lah bakurang satahun lai. Makin ka ujuang umua awak, Mak, samakin dakeknyo pintu kubua. Mangkonyo di bulan Muharram, kito persiapkan diri awak untuk mempergunakan bulan Muharram ini sebagai ladang ibadah. Karano di bulan Muharram ko, ibu-ibu, bapak-bapak, ibadaik sangaik gadang pahalonyo bagi orang-orang yang melaksanakan ibadah di bulan Muharram. Kemarin ibu bapak wakatu zikir gabungan, segelintir sudah disampaikan tentang ibadah yang kita laksanakan di bulan Muharram ini. Sebagian daripado amak-amak jo apak-apak ado yang pai, ado yang tidak. Alangkah baiknyo pado malam kini diulang baliak agak sangenek. Iyo, Bu? Yang pertama dalam kitab yang bernama Nazhatul Majalis, ambo baco keterangan ibadah di bulan Muharram. Yang pertama adalah berpuasa. Kata Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man shoma awwala jum'ati minal Muharram, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Artinya, siapa orang yang mempuasakan Jumat pertama daripada bulan Muharram, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allah akan mengampuni dosa kita yang sudah berlalu. Doso awak yang sudah terlewati, Mak, sabulan yang lalu, 2 tahun yang silam, itu diampuni oleh Allah kalau kito bapuaso Jumaik partamo daripado bulan Muharram. Bilo jatuahnyo, Mak? Hari Jumaik bisuak. Kini Salasa, Rabu, Kamis, Jumat. Awak puaso. Ah, untuang tu. Doso awak nan lalu, nan sudah-sudah, diampuni oleh Allah. Kemudian, "Wa man shoma salasata ayyam minal Muharram, khamsi wa jum'ati wa sabti, kataballahu lahu ibadatun tis'a mi'atin amin." Baso awaknyo, siapa orang yang berpuasa 3 hari berturut-turut di bulan Muharram, awal Kamis, Jumat, dan Sabtu. Jadi, salamo bulan Muharram ko, ibu-ibu, bapak-bapak, ado ampek kali putaran. Ah, kito ambiak putaran pertama Kamis bisuak. Kamis, Jumaik, Sabtu. Baturuik-turuik 3 hari. Seandainyo ado alangan amak-amak, ina-ina, apak-apak ambo, kito ambiak putaran kaduo. Ah, hari Kamis ciek lainyo kito malaksanakannyo. Hari Kamis ciek lai tu ado juo alangan karajo sadang banyak bana. Kito ambiak putaran yang katiga. Indak juo talaki doh, Mak, putaran nan kaampek. Indak juo talaki dek mama ambo lai, tahun depan lai. Ha. Pokoknyo ado, pokoknyo kito ado kesempatan untuk beribadah. A untuangnyo, Mak, bapuaso 3 hari baturuik-turuik, Kamih, Jumaik, dan Sabtu. Kataballahu lahu ibadatun tis'a mi'atin amin. Allah berikan pahala selama 900 tahun bernilai ibadah. Di 3 hari bapuaso, Mak, nilainyo samo awak 900 tahun umua diagiah Tuhan Allah, full beribadah kasadonyo. Bara gadang tu, Mak? 900 tahun umua diagiah Tuhan Allah, baibadaik saisi-isinyo. Ndak ado mangicuah bagai doh, Mak. Ndak ado awak mancilok tabu bagai doh. Ndak ado mancilok kopi kawan tangah malam, mamangkasi padi di parak urang, ndak ado. 900 tahun lamonyo bernilai ibadah, hanya berpuasa 3 hari berturut-turut di bulan Muharram, Kamih, Jumaik, dan Sabtu. Pagunolah, Mak, Mak, ambo. Yo, Mak? Bapak, ka manga awak lai, awak lah tuo-tuo. Yo ndak? Di ujuang-ujuang umua awak yang tingga 3 tahun, 4 tahun barangkali, Pak Bu, kito pagunoan sebaik-baiknyo untuk beribadah. Ah, ko lah puaso di bulan Muharram. Kemudian, wa man shoma yaumil usri ila yauma asyura. Siapa orang yang berpuasa hari pertama daripada bulan Muharram sampai hari ke-10, ah, ko jo hari Akaik patang mulainyo ko. Kalau lah ado yang umpang tu lah buluih awak nan tentang pahalo iko. Yang lain kan ado, yo ndak? Alah ado, Mak, yang umpang. Hari Akaik, Sanayan, Salasa, 3 hari jo kini ko, ah. Di sia urang nan bapuaso hari partamo sampai 10 Muharram, barati 10 Muharram jatuahnyo nanti hari Salasa ciek lai. Ah, Salasa isuak, kini Salasa ko, ah. Salasa muko, yo ndak? Ah, Salasa depan itu jatuahnyo 10 Muharram manuruik etongan takwim. Ah, sia urang yang mampuasokan 10 hari tu, ah? Aurasul Firdausil A'la. Orang itu mewarisi sorga Firdaus. Masuak amak-amak jo apak-apak ka sarugo Firdaus. Di sarugo Firdaus tu, ibu bapak, istimewa sarugonyo tu. Itu yang dipersilakan masuk ka dalam surga Firdaus adalah para nabi dan rasul, para-para aulia Allah, para-para ulama. Akolah orang-orang yang dimasukkan Allah ke dalam surga Firdaus. Nan awak ndak ado termasuk golongan nan tadi doh. Nabi indak, rasul pun bukan. Ulama indak lo, aulia Allah itu nan jauah bana. Awak urang kampuang biaso sajo. Ka sawah jo ka ladang, mangaleh ka kota Padang Panjang. Ndak termasuk awak golongan nan tadi doh. Pengen lo kito masuk ke surga Firdaus. Ambil tiket ibu bapak, berpuasalah kito 10 hari di bulan Muharram, hari pertama sampai hari yang ke-10, kito mandapek tiket masuk surga Firdaus. Wa man shoma yauma Asyura, dan siapa orang yang mempuasakan 10 Muharram sajo. 10 Muharram jo takao di amak-amak ambonyo, maklumlah dek karajo banyak. Padi masak, durian jatuah, pinang mintak ditunjang. Ah, sainggonyo ndak talakik awak bapuaso baturuik-turuik doh. 10 Muharram, Mak, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Karano 10 Muharram itu adalah hari yang istimewa, hari yang paling hebat. Hari kiamat pun berdirinyo nanti di Yauma Asyura. Seandainyo Allah mentakdirkan ibu bapak 10 Muharram tahun ini, kiamat itu berdirinyo. Mangko hancurlah lebur dunia, Pak Bu, hari Salasa mungko wah. Tapi mudah-mudahan alun kiamaik ari lai. Ado jo kesempatan kito beribadah, ado jo kesempatan kito untuk bertaubat, ado jo kesempatan awak untuk manuku-nuku amal awak, mangurang-ngurangi kesalahan kito. Seandainyo dipercepat kiamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantunyo doso nan ketek alun takurangi lai. Ibadah nan saketek alun ditukuak lai. Ah, ko dapek jo lamo jo kiamaik ko, yo nak, Mak? Ado amak-amak nan pengen capek kiamaik tibo? Deh, den kiamaik se lari, ko lah panek den iduik tu ria ko. Ndak ado deh. Ndak ado. Nyo kadang-kadang ka dulu urang ko, Mak. Ado manyasa bagai. Ha, kadang-kadang dek iduik bansaik, panyakik nan baranjak dari badan, pengen awak kiamaik. Kiamaik ko duo, Mak. Kiamaik kecil, kiamaik besar. Ha, kalau kiamaik ketek, mati awak tu kiamaik ketek namonyo tu. Kalau kiamaik gadang, ha, tu yo baguluang dunia ko, Mak. Ha, jadi, Mak, kadang-kadang awak dek ndak sabar, ndak kuat mananggung kesempitan iduik dan panyakik, awak mintak kiamaik kapado Allah, ha, mati lah capek. Ya, Mak? Ya. Jadi, siapa orang yang mempuasakan 10 Muharram, hanya 10 Muharram sajo awak bapuasonyo, kataballahu lahu alfa hijjatin wa alfa umratin. Allah akan menuliskan bagi orang tersebut yang mempuasakan 10 Muharram itu haji 1000 kali dan umroh 1000 kali. Bara urang palo tu, Ina? Haji 1000 kali, umroh lo 1000 kali. Alah pernah Ina-ina jo apak-apak pai ka Makkah? Ha, alun lai. Ambo alah tahun 2012. Untuak maulang, wallahu a'lam, Mak. Karano usia ambo kini lah 42 tahun. Urang yang ka Makkah tu kini dibatasi di pamarintahan. Umua 60 ndak buliah lai. Kalau lah 60 umua awak, awak ndak bisa pai ka Makkah lai, Mak. Itu aturan kini. Mandaftarlah amak-amak, ina-ina ambo nan banyak pitih awak, arato ado ameh simpanan banyak. Mandaftar awak di usia 40 tahun. Mandaftar awak kini, 25 tahun ka depan bisanyo awak barangkek. Bararti kalau lah 40 umua awak, ndak ado harapan kito pai ka Tanah Suci lai lah. Bilonyo mandaftar ka Makkah tu bisa ka Makkah, Mak, kini umua 30 tahun. Jadi, 30 tahun umua awak, awak daftar ka Makkah. Ha, 25 tahun lai bararti umua awak 55 tahun. Ha, bisa awak ka Makkah. Tapi kalau lah 40, ndak ado ari lai. Ha, ambo lah 42 umua ambo ko, Ina. Mandaftar ambo kini, ndak ado dapek lai lah. Karano 25 tahun ka depan lai barangkeknyo. Iba, itulah aturan yang terkini. Cuman, aturan ka Makkah tu nanti batuka lo pamimpin awak, tantu tuka lo caro permainannyo, ya ndak? Tapi kalau umroh, bebas. Umroh umua 1 tahun lah buliah. Ha, tu lo anehnyo, Pak, haji dibatasi, tapi kalau umroh bebas. Ibanyo, rasonyo antah pabilo awak ka tapijak Tanah Suci. Kok lai bana umua awak mudo, razaki kadang payah untuak ka dimakan sayuik-sayuik. Abanyo, Mak, kini kito dapek ado awak haji 1000 kali dan umroh 1000 kali. Bapuaso sajolah kito nanti di 10 Muharram. Ari Salasa mungko. Itu baa ka baa tu, Ina. Sampi-sampi balai tu iyo bapuaso awak apak-apak sado kito nan mandanga tu ah. Tamasuak ambo ciek. Ha, kito usahoan Salasa depan tu ayo bapuaso awak. Silanyo nan ari Salasa tu, amak-amak, kito singkirkan sagalo urusan dunia. Karano ibadah di 10 Muharram tu banyak ladangnyo nanti. Banyak titik-titik ibadah di 10 Muharram tu. Yang partamo, puaso. Tu lah pasti ciek tu. Kemudian, ibadah khusus 10 Muharram. Yang pertama dalam kitab Nazhatul Majalis. Bismillahirrahmanirrahim. Man masaha ala ra'sil yatim, a'tallahu bi kulli sya'aratin syajaratin fil jannah. Siapa orang yang menyapu kepala anak yatim di 10 Muharram, dibaco salawat tigo kali, disapu kapalo anak yatim tu dengan pinuah kasih sayang. Kemudian awak agiah pitih bara mampu awak. Ah, jan sakadar maawai kapalo je. Ah, digosok-gosok kapalo anak yatim tadi agiah pitih tu. Ah, kok dapek diagiah pitih, bara talok di awak. Ah, untuaknyo, siapa orang yang menyapu kepala anak yatim di 10 Muharram, a'tallahu bi kulli sya'aratin syajaratin fil jannah. Allah akan menumbuhkan batang kayu di taman surga, pohon yang tercipta dari intan mutiara dan emas, sabanyak alai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim nan awak sapu tadi. Ha, di dalam surga nanti, Mak, ado taman surga, Ah, di taman surga tu ditumbuahan oleh Allah batang kayu, Mak, dari ameh dan intan mutiara. Awak yang mamilikinyo. Untuak awak ditanam Allah. Yaitunyo sabanyak alai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim. Jadi, kalau apo, Pak? Manyantuni anak yatim tu bukan hanyo Lebaran Fitri sajo. Kok dapek 10 Muharram kito adokan santunan anak yatim di masjid awak, Pak. Ado anak yatim gak 20 urang di Nagari Payo. Hari Salasa depan awak buek acara, Mak. Kok makan basamo, buka bersama awak siko, anak yatim disantuni dek awak. Itu ibu-ibu, bapak-bapak, tampek-tampek lain, ceramah ambo telah bausulkan kabake urang-urang nan lah mangaji jo ambo. Insyaallah, andaleh tiok tahun tu ndak ado perainyo. Ado gak 15 urang anak yatim, ha, tu diimbau ka masjid. Ha, sudah tu nyo duduak babari-bari, diawai kapalonyo, diagiah pitih barang mampu awak. Ha, tu kok buko basamo beko lai, atau kok makan bersama. Ha, namonyo manyantuni anak yatim 10 Muharram. Yo, Inak? Siko baliak ado pernah kito buek? Oh, ndak lah ado anak yatim ni, yo? Ah, yo, piaka lah dah. Alah, kadang-kadang anak yatim, nyo yatim nan banyak siko ni, yo. Ah, yo, kalau ndak ado, tantu ka nagari lain kito cari. Ah, nyo ndak ado di kampuang awak, kito cari anak yatim di kampuang urang. Kalau di Padang Magek, Mamak, di Padang Magek, 10 Muharram tu anak yatim iyo di saribunyo di anak pondok pesantren tu. Sahinggonyo anak-anak yatim tu ka 10 Muharram tu manunggu lo nyo, arok lo nyo. Baa mangko aroknyo, nyo kan banyak diagiah masyarakaik pitih. Ha? Ah, yo mungkin ndak ado anak yatim ka surang siko. Ah, yo, nan surang tu kito pacokokan. Pokoknyo, anak yatim kito usahokan mancari di 10 Muharram. Iko ladang ibadah nan paling tinggi ko. Anak yatim tu dari SMP ka bawah. Dari SMP ka bawah. Nan alun baligh barakal. Ayo. Ndak ado di Payo ko anak yatim ka surang nyo. Nan kadang-kadang sajo. Yo, kok indak nah, ado di ka jorong awak, jorong lain je. Nah, Pincuran Tujuah bagai cari. Gunuang Bunsu bagai. Ah, yo. Ah, yo, pokoknyo awak bausaho manyantuni anak yatim. Indak talok sacaro sorang-sorang basamo, ndak basamo sorang-sorang. Lain nah, ambo serahkan sajo kabake kito baa sistemnyo untuak manyantuni yatim. Kemudian, ibadah selanjutnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man tasaddaqa fihi. Siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, basidakah Mamak nanti di 10 Muharram ini tidak ditentukan berapa banyaknyo. Yang pokok bersedekah, bareh, durian, pitih, karambia, lado bagai. Yang pada pokok kito bersedekah di 10 Muharram. Nah, wa man tasaddaqa fihi, faka'annama lam yatrud sa'ilan illa a'tahu. Artinya, siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, seolah-olah inyo tidak meninggalkan orang-orang yang maminta ka sadunia pakaknyo. Liek ado juo urang nan maminta sadakah dari dunia ko, lah kito agiah kasaluruahannyo, Mak, kalau kito basadakah di 10 Muharram nanti. Alah taagiah di ina-ina urang maminta sadakah sadonyo. Manga ka sadunianyo di Payo jo kadang-kadang ndak taagiah doh, ado ndak? Kadang-kadang ari kami tibo pakia ka rumah awak tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, maaf lo pakia, ari paujang kopi lu masak lai." Jadi, bah, alun taagiah doh urang nan maminta di rumah. Ah, nan kini ko, dek basadakah di 10 Muharram, seakan-akan kito tidak meninggalkan orang yang maminta di ateh dunia ko keseluruhannyo. Sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, utara lapeh ka selatan, lai ado juo urang yang manampuang tangan maminta, lah kito agiah kasadonyo, amak-amak jo apak-apak. Nang palo enak. Sadakah tu sisian pitih awak, Mak. 10 Muharram, wah, diasian pitih agak 2.000. Untuak anak yatim, untuak fakir miskin. Nian. Jadi, ibu bapak-bapak, bilo lai kito mansuo-mansuo baibadaik? Nah, sudah duo lai. Wa man akrama miskinan. Siapa orang yang memuliakan orang miskin di 10 Muharram, urang bansaik manampuang mintak diisi tangannyo, susah penghidupannyo. Awak muliakannyo. Baa caro mamuliakannyo? Tantu dikasih makan, dikasih baju, disantuni dek awak baragiah apo yang kito miliki. Ko namonyo mamuliakan orang miskin. Akramallahu, Allah akan mamuliakan awak. Yudau ala fi qabrihi. Di saat awak ka mati nanti, amak, awak dimasuakkan ka liang lahat nanti, ada suatu kemuliaan yang Allah berikan ka awak apabilo awak memuliakan orang miskin di 10 Muharram. Ha, ka diluncurkan awak ka kubua nanti, mak. Nah, ado suatu kemuliaan yang Allah berikan. Ha, mungkin kemuliaan tentu Allah yang ngatur, ibu-ibu, bapak-bapak. Ako kito muliakan yatim, orang miskin di 10 Muharram. Kemudian, wa man arsyada fihi dolan, siapa orang yang menunjuki orang sesat di 10 Muharram, urang sasek wak tunjuak elok, mak. Sasek jalan, sasek kaji, sasek pangamalan. Awak luruskan, ibu-ibu, bapak-bapak, awak cerdaskan urang nan sasek tu, ah. Mala'allahu qalbahu nuro. Allah akan memenuhi hati kito dengan cahaya. Jadi, kalau manunjuak urang sasek 10 Muharram, hati kito ko dipenuhi dengan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacahayo ati awak, mak. Jadi, kalau hati sudah bercahaya, mamancar ka muko awak, sanang urang mancaliak. Walaupun bantuak tak bara, mak, tapi dek cahaya hati yang mamancar ka wajahnyo, sanang juo urang mancaliaknyo. Ndak ado urang nan mangkak kalang mancaliak doh, mak. Karano apo? Cahaya hati yang mamancar ka mukonyo. Ah, ko dapek cahayo hati ko kito hidupkan. Bagaimano caronyo? Untuk menghidupkan cahaya hati wak yang mamancar ka wajah awak adalah nanti kito tunjuki orang-orang sesat di 10 Muharram. Iyo, mak? Sudah tu, wa man wasa'a fihi ahli baitihi wa iyalihi. Siapa orang yang meluaskan keluarganya di 10 Muharram, ado anak awak, cucu, minantu, istri awak, pokok keluarga lah, ahli baitihi. Awak luaskan. Kok bautangnyo, awak tolong mambayia utangnyo. Iyo nak banyak nah, dek. Kok 300 juta lo utangnyo tu nak tolong mambayia doh, ado. Kok utang 100 ribu, atau utang urang ka awak, atau dunsanak awak bautang ka awak 300, ah, 10 Muharram, ah, relaan salah. Ambiak salah di gau lai. Paniang den. Lah 3 tahun ulun juo bayia lai. Ini ambiak nah lah di gau lai. 10 Muharram, kito maluaskan keluarga awak, malapangkan ahli baiti. Aduh, wasa'allahu saira sanatihi. Allah akan meluaskan pintu razaki awak untuk 1 tahun yang ke depannyo. Di kamukonyo, mak, laki tibo lo bulan Muharram, Allah akan luaskan pintu razaki awak. Apabila awak meluaskan keluarga awak di 10 Muharram. Ado pendapat mengatakan, yaitunyo melebihi memberikan nafkah keluarga di 10 Muharram. Nan biasonyo hari Jumaik, mak, maigi piti balanjo untuak ka balai Padang Panjang 300 ribu. Nan kini 10 Muharram tibo, dilabiahan dek awak 300 manjadi 500 ribu. Baa kok balabiah nan kini ko jo, 10 Muharram hari gau. Lah balanjo urang rumah awak, 10 Muharram 500 ka Padang Panjang. Biaso 300 nyo. Ah, iko namonyo melebihi memberikan nafkah keluarga di 10 Muharram. Ah, untuangnyo, mak, satahun ka muko razaki awak dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, nak? Ayo, apak-apak tu, apo lalu tu, apak-apak? Yo, kanak-kanak kaji, ka ina-ina, kanang ka uda awak. Oh, Pak Sanu. Ha. Dia takana jo kaji Ngku Sidi batang ko. Ah, tu piak. Ha. Ah, den palupo mah dek kau. Ah, tapi nan kecek Ngku Sidi, sia nan malabiahan manggia pitih urang mah, ha? Oh, iyo, iyo. Ha, bara di kau? Ha. Patang ko den agiah 200, nan kini 300 lah. Jadi, mama jo papa, untuangnyo kan bagarah buninyo tu, ah. Caritonyo kan bagarah, tapi keuntuangannyo satahun ka muko razaki awak dilapangkan Allah. Iyo nah. Iyo nah. Kalau kito ndak punyo suami, ah, keluarga awak tantu anak awak. Atau ko cucu minantu bagai, minantu lah pangangguran, nah, dibantu dek awak 10 maram. Ah, bagindo. Lah bara bulan mangindo, manganggur ko, ah. Kini bialah Ina maagiah pitih untuak modal mangaleh. Ha, a namo tu? Tamasuak tu malapangkan ahli baitihi namonyo. Yo, kadang-kadang ka indak. Lah jaleh minantu awak pangangguran, ndak amuah lo manolong sini alah je deh. Ha, banyak juo ko takah iko. Ha, sahinggonyo minantu tu antah ka sabuik antah ka dibaco lo. Ha, 10 maram kesempatan kito untuk meluaskan keluarga awak. Kemudian, ibadah selanjutnyo, wa man sholla fihi arba'a rakaatin, yuqra'u fi kulli rakaatin Fatihal Kitab wal Ikhlasa ihda asarata marat. Mak, cuma lah elok. Ko kaji ka Yaman, Mak. Siapa orang yang solat empat rakaat di 10 Muharram, sumbayang mutlak ampek rakaat. Usalli sunatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Dibaco inni wajjahtu jadi, lansuang Al-Fatihah pun oke. Ayatnyo, Qul huwallahu ahad, 11 kali ka ampek rakaatnyo. Kapan waktunyo? 10 Muharram. Bilo 10 Muharram tu mulai bajalannyo? Ari Sanayan Magrib sampai sore Salasanyo, tu waktunyo. Jadi, 10 Muharram nanti kan ari Salasa tu. Ari Sanayan Magrib tu lah masuak 10 Muharram tu. Sebab dulu malam pado siang. Ah, mulai awak tu, Mamak. Kok malam tu dibuek jadi, atau bisuak ari Salasa bana, wakatu duha awak buek jadi. Pokoknyo kito malaksanakan solat empat rakaat, ayatnyo Qul huwallahu ahad, 11 kali ka ampek rakaatnyo. Tasarah. Buliah siang, buliah malam. Pokoknyo 10 Muharram. Lah. A untuangnyo tu. A untuangnyo orang yang melaksanakan solat empat rakaat di 10 Muharram, dibaconyo Fatihah, ayatnyo Qul huwallahu ahad 11 kali ka ampek rakaatnyo, kataballahu lahu, ghafarallahu lahu dzunuba khamsina ama. Ghafarallahu lahu dzunuba khamsina ama. Allah akan mengampuni dosa orang tersebut salamo 50 tahun. Di 50 tahun doso awak, Mak, mambuek doso amak-amak jo apak-apak salamo 50 tahun. Dek mambuek sumbayang ampek rakaat di 10 Muharram, Allah ampuni doso awak salamo 50 tahun. Ah, bara gadang tu. Tahun patang lai na karajoan. Tak ado karajoan dah. Tahun patang. Ah, ko dapek ibadah Muharram ko dibuek catatan di buku awak lai. Di satiok bulan Muharram awak ciek mancatek, ciek mancaliaknyo lai. Sapo-sapo ibadah yang ka dikarajoan. Iko ibu-ibu apak-apak, ibadah yang luar biasa. Di ma kajinyo, Mak? Dalam kitab Nazhatul Majalis. Di kitab lain ado doh. Masalah fadilah bulan Muharram ko di kitab Nazhatul Majalis. Payah kitabnyo, ibu-ibu apak-apak. Tu yang punyo kitab tu Ungku Imam Ja'far tu. Kalau Buya Ahmad, Buya Ja'far yang punyo kitab tu. Kirim ka Banduang dulu ndak ado manjua. Bukittinggi ndak ado. Ah, ambo fotokopian sajo kitab Buya tu nyo, Mak. Basimpan elok-elok. Tiok tahun bacaliak taruih tu. Jadi, ko awak ko ibadaiknyo ibu apak, ko dapek dalam memori awak, ko ndak kito catat dalam buku. Cubo, ibadah itu awak caliak-caliak sajolah, iko karajo ko pahalonyo, iko karajo ko pahalonyo. Jadi, ah, 10 Muharram tu banyak ibadah ibu-ibu bapak-bapak. Sudah tu, wa man qara'a fihi al-ikhlasa alfa marot. Siapa orang yang membaca Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram, mulai magrib Sanayan sampai Salasa sore, Pak, manyalang matoari terbenam, awak baco Qul huwallahu ahad 1000 kali. Talok di ina-ina tu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ciek baru. Sampai 1000 kali. Buliah diborong dek awak saduduak. Buliah diansua-ansua. Umpamonyo siap magrib, diansua agak 100 dulu. Beko sudah isya, diansua lo agak 200. Beko awak tahajud barangkali malam jam 3, awak tambah lo agak 500. Waktu duha, ditambah lo dek awak agak 100. Sampai beko magrib, manjalang matoari terbenam, sampai 1000 kali kito mambaca Qul huwallahu ahad. A untuaknyo? A untuaknyo, Mamak? Man qara'a Qul huwallahu ahad alfa marot, nazarallahu bi aini rahmatihi. Allah akan mancaliak kabake awak yang mambaco Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram. Allah akan maniliak kabake kito bi aini rahmatihi, dengan rahmat kasih sayangnyo Allah, dengan ain rahmat kasihnyo Allah. Kasiah tatuntuang, sayang talampau Allah kabake awak, laksana Allah cinta kasih kabake Nabi Muhammad. Baa Allah tu sayang ka Nabi Muhammad, Mak, takah tu lo ka awak. Baa Allah tu kasiah kabake Nabi Muhammad, takah tu lo kabake awak yang mambaca Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram. Ko namonyo, Pak, maagiah pakasiah untuak Allah. Di Allah ko diagiah lo pakasiah, Bu. Awak ngan awak agiah pakasiah kan uda awak je nyo. Ya nak? Dibaco doa supayo nak sayang laki ka awak. Ha, dibaco doa supayo nak sayang bini ka awak. Ya nak? Pakasiah untuak bini. Tapi pakasiah untuak Allah kadang-kadang ndak pernah kito karajoan doh. A pakasiah untuak Allah, Mak? Bacolah Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram. A ko Allah kanai pakasiah dek awak. Ha, kalau lah kanai pakasiah Allah, tantu sayangnyo tatuntuang, kasiah talampau ka awak. Sagalo kandak ka diagiahnyo, sagalo pintak dipalakuannyo, Mak, awak akan dibahagiakan oleh Allah dunia sampai ka akhirat. Kalau Allah tu lah mancaliak dengan aini rahmatihi, dengan ain rahmatnyo Allah. A ko kito mambaco Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram. Kemudian, wa man ightasala fihi, siapa orang yang mandi di 10 Muharram, nawaitu ghusla yauma Asyura, sangajo aku mandi di 10 Muharram, mangko inyo tidak akan sakit untuk 1 tahun yang ke depan, terkecuali sakit yang mambawa mati. Maksudnyo adalah, panyakik-panyakik yang babahayo-bahayo indak akan datang kabake awak tu. Kini panyakik kan sambuah, Bu. Ha, bukannyo kito takuik dek panyakik, indak. Cuman panyakik yang sangaik berbahaya yang kito takuti. Kadang dapek panyakik kolera bagai dek awak. Ha, panyakik kolera ko, Mak, kini panyakik gulo namonyo. Kalau lah dapek panyakik gulo ko, lah abih main awak, banyak na pitih ndak ado aratinyo. Jantuang lah mulai kanai, ginjal awak lah mulai kanai, ko panyakik-panyakik yang berbahaya, Mamak. Jadi, itu yang Allah hindarkan awak nanti kalau kito mandi di 10 Muharram, panyakik yang berbahaya akan Allah hindarkan untuk 1 tahun yang ke depannya. Iyo kito nian mandi 10 Muharram. Iyo nak? Kemudian mancium tombak bawang. Karano lah gunonyo, Mak, utak-utak kito nan pakak. Utak-utak talua namonyo, Mak. Ya, jan doa dek Buya, cek. Ulang dek Buya. Lah dibaco lo dek Buya. Ulang dek Buya. Ha, nan di Buya lah batambah apa, nan inyo andi aja baru. Ha, iba ko, utak mada namonyo. Mungkin barangkali tajadi di cucu awak, tajadi di anak awak, utak mada lau rabi, Mak. Ah, suruahlah nyo mancium tombak bawang di 10 Muharram. Ha, diambiak tombak bawang tu diciuman. Ha, dinian dek awak ka Allah, supayo tarang utak awak. Walaupun gaek-gaek nai, nai, nak, paralu utak tarang, yo ndak? Karano kito ka mapa kaji, kaji tarikaik ko apa, perlunyo utak awak manangkok. Batang-batang kaji banyak awak palajari, mapa zikir sagalo macam. Lah batahun lamonyo awak zikir, namun nan zikir tu bacaliak jo baru mangko bazikir tu lah. Bataropong jo karateh tu dek awak bazikir baru. Ha, barati utak awak tu alun mangkui lai. Ha, 10 Muharram supayo dipatajam utak tu, ha. Ambiaklah tombak bawang, ciumlah tombak tu, diniatkan kapado Allah supayo tarang utak awak. Ina, utak tarang ko ado caro-caronyo. Kalau ndak ado mah itu mah satiok pagi, ko ado utak anak awak kena mada, eh. Wakatu matoari ka naiak, ambiak aia sagaleh. Ambo bia magi ambo dulu, Mak. Ambo dulu ko mangaji kan utak ambo andi lah dulu ko. Sangaik pakaknyo kan nenek panjang dek Buya. Alah utak ang ko kecek. Pi baleh, waleh yakinnyo mangaji mah, dapek jo kaji mah. Ah, nan kecek Buya. Satiok ari pagi mah, ambiak aia sagaleh ko adoan ka matoari tabik. Matoari ka naiak tu adoan. Ah, dibaco bismillah 21 kali. Satiok pagi salamo 40 hari. Ah, memang ado perubahan untuk utak awak setelah malaksanakannyo. Jikok ado lo terjadi di kalang-kalang cucu, anak awak, suruahlah nyo malaksanakan 40 hari lamonyo. Ado naiak ka matoari tabik nyo ko. Aia putiah. Ina, insya Allah, ado banyak saketeknyo mambawa perubahan kapado IQ awak. Sudah tu, ibadah di 10 Muharram, yaitunyo mambaco doa. Doa ari kapatang mah. Pukul 6, 5.30, pukul 5, matoari ka tenggelam lai. Dari magrib Sanayan awak lah barbagai macam ibadah nan kito buek, mangko kito tutup dengan doa di kapatang, Mak. A doanyo dalam kitab Nazhatul Majalis. Allahumma bihaqqi yauma Asyura, najjini minhum, najjini minal kafirin, najjini minal musyrikin, najjini minal munafikin, najjini minal miskinin, najjini minal fakirin, najjini minad dain. Itu doa ari kapatang. Apa sawahnyo? Ya Allah, ya Tuhan, dengan kebesaran 10 Muharram ko, ya Allah, banyak bana penderitaan Nabi dan Rasul yang Engkau lepaskan. Ambo pun minta pulo, ya Allah, lepaskan ambo daripado kekafiran, lepaskan ambo daripado kemusyrikan, lapian ambo daripado munafiak, lapian ambo daripado kemiskinan, lapian ambo daripado kefakiran, lapian ambo daripado utang. Kok bautang ambo tu nan lah, agiahlah ambo jalan tu bisa mambayianyo. Ako 10 Muharram nanti, lah sejarah, lah hari yang sangat istimewa, Mak, Mak. Nabi sajo lai Allah lapian penderitaannyo di sinan, Mak. Ndak ciek doh. Banyak nabi yang menderita, banyak nabi yang sakit, Mak. Allah keluarkan sadonyo, Allah lepaskan sadonyo, yaitunyo di 10 Muharram. Contohnyo, Nabi Yunus dimakan ikan, Mak, Mak. Dek karano bencana ka turun di kampuang halamannyo, tinggaan kampuangnyo. Naiak kapal masuak ka lauik. Kemudian, nyo dilempar ka lauik, dimakan dek ikan. Pilonyo kalua di paruik ikan tu, Mak? 10 Muharram. Nabi Ibrahim dibakar dek Rajo Namruz. Api yang berkobar, ibu bapak, sagadang Gunuang Marapi itu kayu yang diunggun, yang disusun, diiduikan api, dikabian Nabi Ibrahim di atehnyo. Dan pilo Nabi Ibrahim tu kalua dari kobaran api tu, yaitunyo di 10 Muharram. Nabi Idris diangkat ka langik, ibu bapak, yaitunyo di 10 Muharram. Nabi Adam berpisah dengan istri yang tercinta. 300 tahun lamonyo, Mak, terpisah dengan Siti Hawa. Dalam sarugo awak baduo, sanang bergembira, tacampak ka dunia terpisah. Allah pertemukan Adam dengan Hawa di sebuah bukit yang bernama Jabal Rahmah di Makkatul Mukarramah, yaitunyo di 10 Muharram. Nabi Ayub 7 tahun mangidap panyakik baulek-ulek, sampai abih dagiang dimakan ulek, Mak. Allah sembuhkan panyakik Nabi Ayub, yaitunya di 10 Muharram. Kapa Nabi Nuh 150 hari terombang-ambing di permukaan air, mendarat di sebuah bukit yang bernama Bukit Judi namonyo, yaitunyo 10 Muharram. Kalau dibuka, kalau dibaco, Mamak, terlalu banyak kisah di 10 Muharram tu yang Allah lepaskan sagalo penderitaan Nabi dan Rasul. Dan kito selaku umat Nabi Muhammad, mari kito pergunakan sebaik-baiknyo 10 Muharram, bulan Muharram tu untuk ladang ibadat dek awak. Nan hari Salasa tu, sagalo urusan dunia kito kasampingan. Kok ka sawah awak baranti, ka parak kito istirahat, kito ambiak waktu sahari tu untuk beribadah. Bapuaso kito, yaitunyo siangnyo, ari Senin malamnyo awak baibadat, kok zikir, mambaco Qul Huwallahu Ahad bagai, pokoknyo baibadat awak sabanyak-banyaknyo. Dengan harapan, bulan Muharram barangkat, kok nyampang singkek aja awak, aja sampai bilangan sudah, tentu sarugo lah mananti kito. Amin ya rabbal alamin. Jadi, ibu bapak-bapak, tentang seputar kemuliaan bulan Muharram dan ibadah di bulan Muharram dan Yaum Asyura, rasonyo alah terlalu panjang ambo sampaikan, ibu bapak-bapak. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf. Mari kito samo lagi maaf, Bapak. Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Jumaik 1 nan partamo di bulan Muharram, ado alangan kami, kami Jumaik 1 nan kaduo, anu ya. Jadi, pi itu nan sampai tadi. Ai. Pokoknyo ampek kali putaran salamo bulan Muharram, ampek kali Kami, Jumaik, Sabtu tu. Ah, kalau bulan Safar lain lo paloanyo. Ancak inyo. Ya, dari Akaik iyo buliah. Pokoknyo dalam hadis, mau caliak, ka sabulannyo kito bapuaso di bulan Muharram ko, ah. Gadangnyo pahalonyo. Sahari bapuaso di bulan Muharram tu nilainyo 30 hari. Ayo jadi, ndak baa doh. Oh, tu nak, oh, tu lah lain tu. Inyo manuruik batang hadis, Kami, Jumaik, Sabtu. Ha, iyo. Kini, oh, bia Rabu tu kalamak di awak. Mano muanyo tu? Ha, nyo Kami, Jumaik, Sabtu. Manuruik hadisnyo, Kamsi, Jumati, wa Sabti. Iyo. Sia lai yang batanyo, ragu tentang ibadah Muharram? Nah, nama ragu, Buya. Ha. Di wakatu apo cako? Di ayat nan 10 cako. 11. 11. Iyo. 11 sarakaat, ko 11 saluruah? 11 satiok rakaat, barati Qul Huwallahu tu 44 kali. 44 kali. Salam, ya. Duo kali salam. Duo kali salam. Ya. Duo-duo rakaat. Sumbayang sunat tu afdolnyo duo-duo rakaat. Ayo. Qul huwallahu ahadnyo 11 kali satiok rakaat. Jadi 44 kali. Ha, tu ah. Alah, ndak ado lai main, ah? Niaik alai, niaik puaso. Sumbayang tu sumbayang mutlak, usalli sunnatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang sunaik duo rakaat karano Allah, Allahu Akbar. Duo kali salam. Ayatnyo Qul Huwallahu Ahad 11 kali. Ndak ado lo Yaum Asyura gai sumbayangnyo doh. Ko sali sunatan Yaum Asyura lo buek urang. Ayo, balainyo mangaji takah itu. Katu buya mangaji, mato ka takalok. Ha, sudah tu batanyo ka buya lai. Oh, manjalehan. Lah. Pas.